Það er Danieli Ólabeo sendið gyrir inn á teginn. Og fín sendið og skotra Sami búin að jafna þetta. Sami Kamel jafnar fyrir Keflavíkinga. Reynir að finna Daniel sem heldur að vinna og skot. Ólafur, það skora. Keflavík að skora hér. Með hektum og sendingin á fjæra sem Sami Kamel að koma Keflavík yfir. Fyrir Marley fyrir bara hér í skotið og hann skorar! Ingar Jónasson nær ekki að verja þetta! Þetta gangi í þessa leiks og það alveg steint aukt núna í tíu mínútur Nacho Heras með þessa og það Viktor Andri sem að skorar hérna Stefán á puttunum og skorar að miklu öryggi Stefán Ljúbisins Og Sindri gerir þetta skemmtilega Sindri stæl, hvað kemur þetta? Sindri við sendinguna! Kefla Viktor! Jónasson einan eftir uppi Þessi inn í Keflvíkingar eru komnir yfir. Magnús Þór Magnússon. Aðeins lengra inn. Þetta mark. Keflvíkingar búnir að jafna. Það Magnús. Og svo kemst fram hjá varnarmanninum. Bolti fyrir og þetta mark. Keflvíkingar eru komnir yfir, var þetta sjálfsmark hjá Ólafur Ekrom? Gata er ekki vist nýr, finnur Kamel, lættu vaða og Sami Kamel að skora! Fylik byrjun hér eða svo síður áleik! Kamel með sendinginu á teginn og Sindri Þór Guðmundsson að skora fyrsta mark! Kjellinga, sjálf út á Fransum að við borðanum í teginn, Jajal og komur út en Viktor Andri Hafnússon Þá Sami Kamel hérna upp kattinn Vel spilað hjá Deyinga út á Áskeið Pálsum og skoti og hann að jafna fyrir Keflavík Logi í vesenni, Stefán Alsandi fer á hægri fótinn og að minnka muninn Logi Rapp Þarna inn á Robert lítur inn á teginn, fer á vinstri fótinn Tekur þetta skot sem að Sindri ver og Sami Kamel fylgir á eftir Og að jafna metinn fyrir Keflavík Sindri Þór hér og hann að skora leikinn af Hallvindi Sindri Öskar Áskeið Pál sem Robert Hedos, hann í fínni stöðu Áskeið Pál svolítið að hugsa, kemur og fer Áskeið Pál kemur og Sami Kamel sem er að gera sigurmarkið eða hvað Sami Kamel að koma að kemla ykkur yfir á ný Fyrir ári svona í alltaf boltanum Og þetta er langt hérna á skattað aftur Sigur Ljúbis eða skattað er búin að jafna Kemla ykkur búin að jafna hér Þess að leita Axel Inga, hann nær þessum, komin upp á endamörkum, einhver inn í teiknum, já, það var! Þetta hann, skotið, nei, gefur hann fyrir, hann Nacho Heras og hann að skora á fyrstu mínútu síðari hálfleik staðan, orðin 3-2. Og setur hann örugglega í hotnið, Nacho Heras, búinu kom keflingur yfir, eitt, sem var snýr og langar í skotið og svo dettur hann hér inn, Sami með skotið og öllun! Mark frá Sami Kamel! Gúl gegn Óskarinn að fara fram í hann og kemur sendinguna á fjær og það Edón Ásmann í varamaðurinn sem að jafna fyrir kem... Þessi uppteknum, hér kemur Oddvinna frá Sami og það Pétur Bjarnason sem skallar frá og svo Ásmanni við skot og þessi inni! Edón Ásmanni!